Hola amigos, en esta ocasión vamos a mirar qué tiene por dentro un presóstato, o más conocido como sensor de nivel de una lavadora ACEP digital. Aquí entra la manguera que sube la presión de aire desde el tanque. Vamos a mirar qué es lo que tiene realmente interno y qué es lo que la hace funcionar de esa manera. Vemos que por aquí tiene unas palanquitas. Vamos a tratar de abrirlas. Bueno. Creo que así va a salir. Bueno, aquí podemos encontrar que esto tiene una tarjeta integrada con un chip, con un integrado, que es el que posee o almacena la información del funcionamiento. Aquí están los contactos. En este caso fue como dañado, fue por los insectos, por las cucarachas. Aquí notamos que tiene algunas pistas de la tarjetica como acabadas, deterioradas, pero esto realmente sucede porque las cucarachitas infectan el circuito y se deshace, se desaparece. Bueno, aquí tenemos otras palanquitas que parece que aquí también sale. Vamos a destapar aquí y vamos a mirar cómo es que se activa o por qué es que se activa. Otra cosa que les quería mostrar, bueno, aquí ya salió. Otra cosa que les quería mostrar es que aquí tenemos una bobina, y en esa bobina tenemos, esto es como un diafragma. Entonces esta aquí, cierto, cuando la presión del aire entra por este huequito, empuja el diafragma y hace actuar. Esto es como una solenoide, la bobina, una solenoide, y empieza a funcionar. Le da la orden como del lavado. Es algo muy sencillo. Aquí vemos que es un diafragma, es como una membrana de caucho. Realmente es una membrana de caucho. Y es la que empuja la bobina para hacer la presión. Es algo muy sencillo, pero que realmente en la lavadora genera un daño impresionante, pues porque la lavadora se bloquea y empieza a aparecer un código que se llama F3E1,